Sera le rongo sera nechi neti mo wancha boygo onye nkwa registered shauri yako ikera registration ya koletu at least kiromoji abantu bese HPC mbalema mba kolete gas. This is the team baba naba ite mpaka igoro ebintebi igontuga neti abantu baitu bakolerwe gas muma ethega iga ningamwa gosera muri bange lakini bono ogosera lero ngosera gusiengima asama tukatano nechi neti milioni yemo at least kiromochi orale enetime chiumbu nechimbe sana chiumbu kando na malaria monyiwe tegerera kando na malaria umbu nabe kwambukira oborwere bokuruku elephantiasis oborwere boli bokogera abantu bakoraki ba maguru amatiende igo rara imeye net kando na malaria no borwere boli no bokongo bobe bantu mwarole abantu barwate matiende mbali kubwena rais na ndonye kesi bune kikereke nyoroga iga egento mokora report toiro muntu yo arwaligwe abwene libago borwere obwe umbwe komoroma nande yachikoroma omuntu onde igo chiumbu ne chimbe sana no na abana abake malaria rasma tunyirense moko nganchira twena ne chinetage kosikoro mundu namete kobeke net mu gitanda talibo onye net yenga ebu fungua moja nione nabora nyone elio gosunga igoro osene elio kobeke emete kando ye kitanda tindamanya iko kona ine aya bono abasacha mbalema abangina noeni numweka na mokorosia egento gekobwate net nyomba emo wakira nigosine misumari akona ige nyomba rosi egento nabokorosi eba ebwate kitanda motu iga eyendega iga eyenda alia kwa beke neti ebu fungua wacha tuone square.